Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fazira Ramadhani dari kelas PMM 2. Di sini saya akan menjelaskan apa itu aksioma kekongruenan. Aksioma kekongruenan itu termasuk ke dalam geometri netral karena geometri netral dilengkapi dengan sistem aksioma insiden, sistem aksioma urutan, dan sistem aksioma kekongruenan. Sistem aksioma kekongruenan termasuk ke dalam ruang garis, sudut, dan segitiga. Dan yang terakhir adalah sistem aksioma Archimedes. Jumlah sudut dalam segitiga menurut teorema yang pertama. Jumlah sudut, dua sudut dalam segitiga kurang dari 180 derajat. Sudah ada buktinya. Misalkan sudut ABC merupakan sembarang segitiga, ditunjukkan bahwa sudut A ditambah sudut B lebih kecil sama dengan 180 derajat. Perpanjang CB melalui B hingga D, maka sudut ABCD ABD merupakan sudut eksterior sudut ABC. Dengan menggunakan teorema sudut eksterior, maka sudut ABD sudut A tetapi sudut ABD sama dengan 180 derajat dikurang sudut B dengan menggunakan mensubstitusikan sudut ABD pada relasi pertama sehingga diperoleh 180 derajat dikurang sudut B lebih besar daripada sudut A, maka sama dengan 180 derajat lebih besar daripada sudut A ditambah sudut B. Jadi, sudut A ditambah sudut B lebih kecil sama dengan 180 derajat. Terbukti. Teorema yang kedua, diketahui sudut ABC dan sudut A, maka terdapat suatu segitiga sudut A1, B1, C1, sedemikian sehingga sudut A1, B1, C1 memiliki jumlah sudut yang sama dengan jumlah besar sudut ABC. Dan sudut A1 lebih kecil atau sama dengan 1/2 sudut A. Buktinya, sudut A, sudut B, sudut E, dan sudut F. Andai E titik BC dan sudut AF sehingga AE sama dengan EF, oleh karena itu sudut AEB sama dengan sudut CEF, maka sudut ABE, sudut FCE, buka kurung, S, SD, dan S, maka sudut A tambah sudut B tambah sudut C sama dengan sudut A1 tambah sudut 2 tambah sudut 3 dan sudut 4 sama dengan sudut 1, sudut 2 aksen tambah sudut 3 aksen ditambah sudut 4 sama dengan sudut CAF ditambah sudut AFC ditambah FCA. Selanjutnya, sudut A sama dengan sudut 1 ditambah sudut 2, sudut A sama dengan sudut 1 ditambah sudut 2 aksen. Maka salah satu suku pada ruas kanan harus kurang atau sama dengan sudut A. Andaikan sudut 1 lebih kecil atau sama dengan 1/2 sudut A dan sudut A sebagai sudut A1 dan sudut C sebagai sudut C1 dan F sebagai sudut B1, maka sudut A1, B1, C1 adalah segitiga yang dicari. Sebab sudut A1 ditambah sudut B1 ditambah C1 sama dengan sudut A ditambah sudut B ditambah sudut C dan sudut A1 lebih kecil sama dengan 1/2 sudut A. Teorema ketiga, jumlah sudut sehingga sembarang kurang dari atau sama dengan 180. Yang kedua, kita membahas jumlah sudut persegi panjang. Terlebih dahulu kita dapat mendefinisikan apa itu jumlah sudut persegi panjang. Definisinya adalah sebuah segi 4 dinamakan persegi panjang apabila besar sudutnya 90 derajat. Oleh karena itu, geometri yang kita bicarakan adalah geometri netral yang tidak menganut aksioma kesejajaran Euclides, maka sifat-sifat dalam persegi panjang yang kita kenal harus dibuktikan tidak dengan menggunakan sifat-sifat yang ada pada persegi panjang.
Teorema yang pertama berbunyi, jika ada sebuah persegi panjang dalam geometri netral, maka akan ada juga sebuah persegi panjang dengan salah satu sisinya lebih panjang dari ruas garis tertentu. Teorema kedua berbunyi, jika ada sebuah persegi panjang dalam geometri netral, maka ada persegi panjang yang panjangnya dua sisi yang bersisihan, maka masing-masing lebih panjang ruas garis yang diketahui. Teorema ketiga, jika dalam suatu geometri netral ada persegi panjang, maka jumlah besar sudut-sudut dalam segitiga siku-siku sama dengan 180 derajat. Teorema yang keempat berbunyi, jika dalam geometri netral ada persegi panjang, maka jumlah besar sudut-sudut dalam segitiga 180 derajat. Teorema kelima, jika dalam geometri netral ada sebuah segitiga dengan jumlah sudut 180 derajat, maka akan ada sebuah persegi panjang. Akibat teorema kelima, jika sebuah segitiga mempunyai jumlah sudut 180 derajat, maka setiap segitiga mempunyai jumlah sudut 180 derajat. Dibuktikan dengan misalkan ada sebuah segitiga yang mempunyai sudut 180 derajat, maka menurut teorema 5 akan ada sebuah persegi panjang. Akibat yang kedua, teorema kelima. Jika sebuah segitiga ABC mempunyai jumlah sudut kurang dari 180, maka setiap segitiga mempunyai jumlah sudut kurang dari 180 derajat. Proporsi geometri netral. Yang pertama, dua garis yang tidak berhimpit mempunyai paling banyak satu titik potong. Yang kedua, setiap segmen garis mempunyai tepat satu titik tengah. Yang ketiga, setiap sudut mempunyai tepat satu garis bagi. Yang keempat, komplement dari sudut-sudut yang sama adalah sama. Yang kelima, sudut yang bertolak belakang besarnya sama. Yang keenam, kongruensi dua segitiga adalah SS, SD, SS. Yang kedua, SD, SS, SD. Yang ketiga, SS, SS, SS. Jika dua sisi suatu segitiga adalah sama, maka sudut yang dihadapannya adalah sama. Yang ke-8, jika dua sudut segitiga sama, maka dua sisi yang dihadapannya sama. Yang ke-9, hanya ada satu garis yang tegak lurus dari garis tertentu melalui satu titik pada garis tertentu tersebut. Yang terakhir adalah hanya ada satu garis yang tegak lurus garis tertentu melalui satu titik di luar garis tertentu tersebut. Sekian dari saya penjelasan tentang aksioma kongruenan. Sistem aksioma kongruenan itu termasuk dalam geometri netral, dan di sini saya menjelaskan apa itu geometri netral dan kongruenan itu bagaimana bunyi teorema pertama sampai teorema kelima. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.